Nim nyob txhua txhia qhov hauv ntiaj teb no. Thov ua tsaug rau pab txiv Txawj Foom thiab koj cov khab nab thiab yawg laus Tsa Lis yom, hais tias hnub no koj kuj tuaj ib hnub no thiab. Thov ua tsaug rau txiv Tsa Lis nej sawv daws tib si na, tsis hais cov tuaj deb tuaj ze tuaj loos pab thas nws tub Nom Thaiv tib si rau nej txhua leej txhua tus hauv no. Kuv yuav los hais me ntsis tab sis kuv muaj ib lo lus, kuv twb tau 14 lub xyoo no kuv tsis tau hais es hnub no kuv yuav thov los hais rau nej hais tias yog vim li cas kuv thiaj los pab nws. Qhov kuv los txhawb kuv tus txiv no, wb nyob twj cuab, wb nyob puag Arizona yom, ces lo lus Amelikas hais tias live out of society na, nim caj tus thaj phau pem tes yus twb tsis nyob hauv no tab sis txij thaum peb txiv Nais Phoo tau tso peb tseg lawm. Hnub peb txiv Nais Phoo tso peb tseg lawm, peb lub khoj khua hais tias ib leeg yuav sau ib lo lus rau txiv Nais Phoo es koj yuav sau li cas es kom nyias ib tug tub sau ib los. Neej Tswb tau los hais tias kom kuv sau hais tias txiv koj mus lawm los koj txhob txhawj peb cov nyob tom qab. Peb nyob peb tseem yuav hlub Hmoob, Hmoob quaj peb yuav nrog Hmoob quaj, Hmoob txom nyem peb yuav nrog Hmoob txom nyem, Hmoob zoo siab peb yuav nrog Hmoob zoo siab. Ces kuv lub siab poob nthav, kuv hais tias Neej Tswb, koj cov lus koj kuv yuav tsis sau thiab kuv yuav tsis mus hais. Tiam sis cov lus ko mas yog ib qho big responsibility hais tias koj tau hais ib lo lus li koj lawm, ces koj yuav tau ua. Ces wb yeej tsis muaj ib qho dream hauv wb lub neej hais tias ib sim neej wb yuav los hais tau ib co lus los take responsibility los hauv Hmoob lub neej. Ces kuv yeej ntshai kiag ces kuv tias cov lus koj cia txog hnub ntawd koj mam mus hais saum lub stage los yog koj hais rau txiv Nais Phoo es yog tawm ntawm koj lub qhov ncauj xwb, ho koj yog kuv tus niam ces kuv yuav tsis mus twm tau cov lus hais tias txiv koj mus lawm los koj txhob txhawj txog peb nyob tom qab. Peb nyob peb tseem yuav hlub Hmoob, Hmoob quaj peb yuav nrog Hmoob quaj, Hmoob txom nyem peb nrog Hmoob txom nyem, Hmoob zoo siab peb nrog Hmoob zoo siab. Peb lo lus no txog hnub txiv xiam lawm, lawv xav kom ib tug me tub coj los hais ib co lus Hmoob ces lawv choose tag nrho sawv daws, Tsav los Neej Tswb los li cas ces tag nrho cov tub los choose tau Neej Tswb los hais cov lus hais tias lus Hmoob theem rau hauv lub tsev neeg. Ces Neej Tswb kuj quaj quaj ces nws tau hais peb lo lus no. Yog nej rov qab mus mloog tseem muaj peb lo lus no. Tsis tas li ntawd hmo niam Ntxhoo los choose hais tias thov nws los tuav tsev neeg temporarily hais tias lub khoj khua tab tom muaj ib qho li no ces thov kom ib tug tub los tuav ib qho temporarily hauv lub tsev. Nws tau mus pe txiv txais cov lus uas niam Ntxhoo muab ntawd tag. After nws ua li ntawd tas, cov neej tsa, niam loj tsis nyob lawm, cov neej tsa Hmoob Thoj, niam dab Nom Tswb, nws niam cov nus tau ua ib pluag mov khi nws tes tias yog koj niam nyob koj niam yuav khi koj tes, tab sis koj niam tsis nyob peb cov neej tsa yuav khi koj tes. Cov neej tsa lawv ua ib pluag mov khi tes li hnub no nej ua, nej yog vim tias twb tau 14 lub xyoo kuv thiaj muab los hais. Cov neej tsa ua ces thaum tus shaman no pem tias tus txiv neeb los ua neeb li tus kaum pas tas ua ntawd na. Ces kuv thiab kuv tus ntxawm Ceeb wb zaum hauv pem teb ho nkawd ob kwv tij zaum, ces yeej muaj ib txoj hlua los khi. Ces thaum ntawd tus niam neeb ntawd nws hais tias, Nyab Neej Tswb, koj nyob twj ywm ntawm ko, koj txiv los lawm, koj txiv yuav los hais lus rau koj. Ces thaum ntawd ces sawv daws cia li mloog ces tus los hais lus ntawd tsis yog tus niam neeb hais, ces nws hais tias, Nyab Neej Tswb, hais kiag li txiv Nais Phoo, txiv Nais Phoo yog ib tug thab chief of commander. Txiv Nais Phoo hais lus mas nws yeej hais thaum nws hais lus mas nws yeej xaj kiag li nws ib tug nais thab ham. Nyab Neej Tswb, kuv toob kas kom koj los txhawb kuv tus tub. Kuv thov txim koj, thaum ua neej nyob kuv hlub koj tsis txaus, tiam sis koj yuav tsum los pab kuv tus tub, yog vim hais tias nws ib leeg xwb nws ua tsis tau txoj hauj lwm no. Koj yuav tsum los pab nws, kuv toob kas koj mas nws thiaj ua tau kuv txoj hauj lwm. Yog koj tsis los pab kuv tus tub, nws yeej ua tsis tau kuv txoj hauj lwm. Yog vim tias kuv toob kas koj lub qhov ncauj ntawm koj, koj lub qhov ncauj ntsawm heev mas koj yuav tsum los pab txhawb kuv tus tub. Thaum ntawd kuv quaj li quaj, kuv quaj li quaj, kuv xav tias kuv yuav tsis los pab nws txhawb nrog Hmoob, rau qhov hais tias txoj hauj lwm loj tag npaum li no kuv yuav ua cas los khaws tau. Kuv tus txiv txoj hauj lwm thiab txiv neej pog txoj hauj lwm tiam sis ua cas lub suab ntawd zoo nkaus yog txiv neej pog lub suab, txiv neej pog cia li hais tias nyab neeg ntsws no rau kuv. Thov txim thaum ua neej nyob kuv hlub koj tsis txaus tiam sis koj tseem los txhav kuv tus tub. Ua cas kuv ntsia tus cov lus ntawd yog cov lus tiag tiag li yog txiv neej pog. Kuv muab xav kiag kuv tias ua, ces kuv cia li quaj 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 quaj, kuv tias leej twg tus niam neeb ntawd yuav cas paub hais tias txiv neej pog ntiaj teb no txiv neej pog muaj nyab coob coob tub coob coob, yus tsis khav vam tias nws hlub yus tiam sis mas tus yus tsis tau los nrog rawv ntawm nws tiam sis nws tau hais ib los nws tias kuv thov txim koj thaum ua neej nyob kuv hlub koj tsis txaus tab sis koj yuav tsum los txhawb kuv tus tub. Thaum txiv neej pog hais li ntawd tag, ces tus niam neeb txiv neej pog tso cov lus ces cov lus tsis zoo li qub ces rov qab los hais li tus tha mab das lawm na. Thaum zoo nkaus li txiv los tiag tiag no qhov ntawd kuv yeej tsis dag nej rau qhov kuv yog ib tug neeg tsis ntseeg tej no pes tsawg kiag li. Ces thaum ntawd ces kuv thiaj muab los xav kuv hais tias, thaum ntawd mas neej tswb yeej nyob ntawd kiag tib si na, qhov txiv neej pog cov lus li ntawd. Ces kuv hais tias puas yog kuv yog ib tug nyab muaj hmoo tshaj plaws hauv ntiaj teb no, neeg tuaj fwm txiv thaum txiv xiam ntawd, kuv twb muaj txiv neej pog nyob li no, kuv twb yog ib tug nyab muaj hmoo tshaj plaws, kuv zov txiv neej pog no. Hlob Vam Xeeb lawv twb yog txiv neej pog tus colonel los kiag xwb los luag tseem tus security tseem nyob li ntawd twb tsis pub nws los ze, kuv twb yog tus nyob no lawv txeeb yuav los hais tias thov los xauj txiv xwb los cov security twb thaiv kiag qhov ntawd no. Es kuv muaj hmoo npaum no kuv zov txiv nyob ntawm kuv qhov no, yog kuv tsis los txhawb nws kuv twb yog ib tug nyab muaj hmoo. Kuv xav li no kuv thiaj tias, tab sis ua cas neeg 20 30 phav leej tuaj lawv tuaj pe nws, luag xav los ze nws mas lawv tseem maj mam los tod, yog nej tuaj ntawm txiv lub funeral nej yeej pom hais tias lawv yeej los puag tod, tsuas muaj tus cov nyab thiaj sib hloov zov kiag txiv lub taub hau li no es thiaj tuav tau txiv xwb. Es tus security tseem nyob tom no, ho tus los xauj mas tseem nyob sab puag tod, twb ua tsis tau. Tej zaum kuv yog ib tug nyab muaj hmoo es kuv yuav los txhawb kuv tus txiv, kuv tseem ua tsis tau los kuv yuav tsum los txhawb nws, kuv thiaj li los nyob ntawm nws ib sab. Kuv yuav xiam nyiaj ntau npaum li cas, kuv yuav muab credit card tsham ntau npaum li cas mus txhua sai hmoob rau Wisconsin, North Carolina, Minnesota, kuv tej nyiaj tej txiaj kuv xiam npaum li cas los kuv tej kuv ua phwv rau peb tsev neeg Hmoob, yog vim txiv neej pog hais kuv ua lawm, kuv quaj npaum li cas los tsis muaj neeg paub, kuv tej kuv yuav tsum los txhawb kuv tus txiv rau qhov tias kuv txiv neej pog twb hais rau kuv lawm, yeej tsis muaj ib tug neeg paub thiab kuv tsis mus qhia rau luag teb, tiam sis kuv tsis ntshaw ntshaw los ua nom los ua Hmoob tus coj, tab sis yog vim txiv neej pog hlub Hmoob tshaj lawm es Hmoob tuaj Hmoob quaj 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 quaj, es kuv mus ncig nrog nws ncig xyuas teb chaws es Hmoob los pom kuv xwb los Hmoob quaj. Yog Mister Van cov lus hais tias peb nyob peb tseem yuav hlub Hmoob, Hmoob quaj peb nrog Hmoob quaj, Hmoob txom nyem peb nrog Hmoob txom nyem, es mus ploj mus tuag mus kev zoo siab los wb mus, mus kev ploj kev tuag los wb mus, mus dab tsi los wb mus npaum li nws cov lus nws hais, es kuv thiaj los nyob ntawm nws ib sab. Hnub no kuv zoo siab tshaj plaws kuv thiaj share qhov no qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hais tias nej ua qhov no rau kuv, kuv tus txiv, nej txhawb, nej nrog kuv txhawb nws ib yam li txiv neej pog cov lus, kuv zoo siab tshaj plaws tsis muaj ib yam dab tsi. Hnub no kuv thiaj share qhov no qhia rau nej hais tias kuv zoo siab kawg nkaus yog vim hais tias nej pom txog hom phiaj thiab Hmoob yeej mus txog Hmoob yeej quaj quaj, Hmoob pom wb xwb los Hmoob zoo siab, Hmoob hais tias txiv neej pog hlub lawv lawm es tsuav lawv pom nws tus tub xwb es lawv zoo siab lawm, es kuv zoo siab tshaj plaws rau tej Hmoob os. Lawv los es lawv los tuav nws ib pliag xwb, lawv thaij nws ib daim duab xwb los lawv zoo siab, es kuv tias kuv nyaj yuav ua tau txiv neej pog txoj hauj lwm lawm thiab, kuv thiaj li txhawb nws xwb, tsis yog tias kuv ntshaw ntshaw los ua ib tug niam es poj nom los dab tsi rau ntawd. Kuv tseem tsis ua los kuv twb yog txiv neej pog tus nyab lawm, ces kuv yeej tsis ntshaw qhov hais tias yuav los txeeb leej twg ua nom ua tswv, tab sis kuv xav thov kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa khaub cai kuv es kuv los txhawb kuv tus txiv ces yog qhov no. Kuv thov txim ntau ntau ntawm nej hais tias kuv muaj emotional rau qhov tias kuv tsis tau share qhov no qhia rau nej sawv daws na mog, es nej txhob xav li cas. Ces tau ntawm no mus ces thaum peb tso txiv neej pog plig yom, ces lawv muab, nej puas paub hlob Txawj Miav? Hlob Txawj Miav muab tau fwj cawv no los moj rau wb ob niam txiv, ces fwj cawv no wb twb khaws tau 10 tawm xyoo thaum lub 4 hlis ntuj 2011. Ces kuv zoo siab hais tias nej ua qhov khi nws tes no ces kuv thiaj tias koj txiv, koj puas paub tias kuv zoo siab tshaj plaws. Fwj cawv no yog fwj cawv coj koob hmoov los ntawm txiv neej pog los muab rau kuv, hnub no kuv yuav nqa mus moj rau tus pab thas es kom pab thas mam muab rau ib leeg haus ib qho, hais tias yog vim hais tias pas thas Fwj Cawv no yog Fwj Cawv tso plig ntawm txiv Nais Phoo los mus es kuv muab cob rau koj es koj mam muab xyuas tau ua li cas los faib ib leeg ib qho me me es kom sawv daws tau ib qho koob hmoov no. Kuv qa ntawm txiv Nais Phoo tuaj kuv hais rau nws, nws yeej zoo siab, nws yeej tias ua li ntawd, wb yeej muab khaws cia wb muab lov cia muaj 10 tawm xyoo puag thaum lub plaub li 2011 los rau tam sim no na. Ces kuv muaj 25 lub hnab no, yog cov nyiaj hnub ntawd na kuv tso qhov no 25 lub hnab no kuv muab cob rau koj. Yog cov nyiaj koob hmoov los ntawm txiv Nais Phoo hnub lub ob hlis ntuj vas thib 11 2011 hmo peb xu thaib ntawm txiv Nais Phoo es qhov no kuv nqa tuaj cob rau koj tib si. Es kuv xav thov qhia koj tias muaj 25 tag nrho, es qhov no yog cov koob hmoov los ntawm txiv Nais Phoo ntiag tug tiag tiag li. Es kuv zoo siab dhau lawm kuv thiaj li nqa qhov no tuaj cob rau koj na mog. Es rov qab muab ntim no ces muab qhov no cob rau koj es kuv thov txim ntau ntau hais tias kuv zoo siab dhau lawm kuv thiaj li share kuv lub personal life qhia li no rau nej txhua leej txhua tus na mog. Es nej txhob xav li cas es thov ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Ces kuv ua tsaug rau tij laug Neej Tswb thiab niam tij Neej Tswb, neb yog ob tug pab thas, neb yog ob tug coj peb tsev Hmoob. Hwj cawv no ces kuv yuav muab rau peb cov uas zaum saum rooj no ib leeg haus ib pas. Yog ib tug xib fwb txiv xaiv, xib fwb uas mej koob, xib fwb coj noj coj ua, xib fwb coj peb tsev Hmoob nyob rau Minnesota. Coob tus kuj paub lawm tab sis qhov tus tsis tau paub es kuv qhia tias nws yog ib tug xib fwb tsis muaj hmoo, xyoo tag los no nws tau tso peb tseg lawm. Es cov mus tau los kuj mus nws lub ntees, cov mus tsis tau los peb yeej pom lawv live on camera. Xib fwb Txawj Miav yog ib tug uas tseem ceeb heev rau peb Hmoob tuaj Amelikas teb chaws no. Nws nyob Saint Paul nws tau tso peb sawv daws tseg. Hnub no nws 14 xyoo uas txiv Nais Phoo muab hwj cawv no ces twb 14 xyoo laus lawm thiab ces yuav muab qhib rau peb sawv daws haus na. Niam tij ib pliag uas no ces kuv mam nrhiav khob los peb ib leeg haus ib pas ua txoj koob txoj hmoov. Ces nej cov uas nyob tom vaj tom tsev, nej ho tuaj tsis tau, nej ho tsis tau nrog peb haus hwj cawv no los, peb haus hwj cawv no los ces yuav muab pub tag nrho rau peb tsoom Hmoob, cov nyob deb nyob ze, cov nyob tuaj hauv lub vaj lub tsev no, cov nyob deb nyob ze, cov uas pab thas, cov niam pab thas los yog cov txom txom nyem uas tsis muaj noj muaj haus los peb haus lub cawv no ces cawv koob cawv hmoov haus rau tag nrho peb Hmoob sawv daws na. Nej thov hwj cawv no mas thov thaij duab kawm cia pem pab vaj tsaj na, mas qhov tias neb yog ob tug thov txiv Nais Phoo hwj cawv os, ces kawm cia saib na mas tias tsis muaj neeg tau daim duab li neb tau na. Muaj cov yuav los hloov neb na, neb tsis kam na. Thov txiv Nais Phoo na, koj ua txiv koj nyob saum ntuj. Hnub no kuv ua koj tub Neej Tswb thiab nyab wb tuaj hauv koj tub Txawj Foom tsev, txog rau peb Hmoob 18 xeem nyob lub tsev no koj ntsia los ces koj pom lawm. Hnub no koj hwj cawv koj tseg cia tau muaj 14 xyoos txij thaum koj ncaim peb lawm. Es kuv ua koj tub kuv yuav tso rau lawv tho hauv tsev no na. Es kuv thov koj tso koob tso hmoov, koj muab plig nyiaj plig kub plig nom plig tswv, koj txoj kev txawj ntse, txoj kev koj ua nom, txoj kev phooj kev ywg na, kev txawj kev ntse, kev no kav teb kav chaw, kev kav pej xeem, ib puas tsav yam na, coj los tso rau hwj cawv no. Hais tias hnub no yog tig tig taub hau koj ib los cawv me me ces kom tus ntawd ciaj neeg kiag, kom tus ntawd no tsuas muaj nyiaj muaj txiaj, nws tsev neeg vam meej tsim txiaj tawj ntaub tawj ntawv na. Es kom koj tso koob tso hmoov rau tag koj lub tswv yim rau hauv no, los rau koj cov pej xeem na. Es txiv Nais Phoo na, kuv tso rau lawv tho koj hwj cawv los na, txav kiag tej txuj ci, kev txawj kev ntse, kev nom kev tswv puas tsav yam rau hauv no na. Es tus twg haus hwj cawv no los kom nws tsev neeg me tub me nyuam loj tuaj kawm ntaub kawm ntawv kawm tiav, kawm tiav los kom luag tuaj tais mus hauj lwm, nyiaj hli los kom luag muab txoj nyiaj hli zoo. Tsis tas li no, poj niam tub se los thov kom ntsib kev qab nyob zoo na. Es koj muab plig nyiaj plig kub plig nom plig tswv tso rau hwj cawv no na, tus twg tau haus ib khob los ib los xwb los thov kom koj ob tug ntsuag nyiaj ntsuag kub tawg paj txi txiv tawg ua nyiaj tawg ua kub, kom tsev neeg txij hnub no mas lo lus tias txom nyem kom tsis pub muaj tsis pub pom ntxiv lawm na. Es kuv tso rau lawv tho na txiv neej pog na. Ces ua li no na, kuv hais rau neb ob tug ntawm ko, neb txhob ce ib lub fab sawv daws haus, neb los ce ib leeg ib lub, lub khob leej twg haus meej lawm ces ntsaum hauv hnab tsho nqa mus ua koob ua hmoov na. Cov lus nom lus tswv luag hais txhij txhij lawm, kuv yuav muab lub maij los rau neb, neb muab cov khob kom neb los faib rau peb sawv daws cov niam tsev, tus twg ib leeg ib qho me me los yog koob yog hmoov es tus twg haus meej lawm ces nqa lub khob mus tsev, coj mus cia ua koob khob nom khob tswv na. Neb ob leeg tuav hwj cawv thaij duab rau ua ntej neb qhib na. Thiab ua kuv hais na, neb ob leeg ces, neb ob leeg ces ib leeg ntsib ib ceg na. Ces kom neb ob leeg tau qhib. Lawv hais tias wb ntswj ib teg ces wb qhib ib teg, ces luag hais tias wb yuav qhib niam nkauj ntsuab txiv nraug nab na. Ib leeg ntswj ib teg kom ob leeg tau ntswj thiab. Maj mam ntswj mus, maj mam ntswj kawg, qhib tau, qhib tau lawm. Txiv Kub nkawd, txiv Kub nkawd thiab tub nkawd qhib lub no na, ces ua ib pliag tus twg haus meej no ces lub hwj cawv no, kom cawv cawv no, muab rau peb haus kom txhua leej txhua tus. Tab sis kuv muaj tus xaum no na, xav kom suav dlawg txhob npe rau hwj cawv no, kuv yuav khaws lub fwj os. Cov cawv mas tsis khaws lub fwj rau kuv na. Hnub no ua hauv koj tsev lawm mas kuv yog koj tus yawg laus coj los cob rau kuv, kuv muab cob rau yawg moj los mam muab cob rau koj na. Thov sau npe na, thov sau npe tag nrho nej cov niam tom koj tib si thiab os. Ces ua lub fwj no ces ua kom sau npe. Lub cawv no yog cawv 14 xyoos, tab tom hli los ces peb tseem yuav haus xwb. Ces ua, muab cov npe ces tau faib rau cov lam.